Croeso chi yma ar fore newydd, ac mi nes I gamgymeriad o'i. Nes I galw I yn Myfyrdod rhif 145, a mae 144 rhywsut wedi mynd ar goll. Ond dyna fo, da ni'n gorfod byw weithiau efo'n camgymeriadau. Ond neithiwr, mi weles I ffilm. Doedd I ddim yn ffilm hir a gaeth I byth Oscar. Rhyw 10 eiliad o ffilm oedd I. Un dynwyd yn Aberystwyth ym 1959 yng nghanol yr eira mawr fuodd y gaeaf hwnnw. Roedd yn eitha rhyfedd edrych ar y prom a'r traeth yn wyn dan eira a'r dref yn llonydd dan I gorchydd oer. Mae yna ambell I blwyddyn yn cael ei chofio oherwydd y tywydd. Bydde fy rhieni yng nghyfraith oedd yn byw yn un o'r mannau oeraf yn y wlad uwch pentref Bwlchgwyn yn sôn am Eiaf 1947 a'r eira mawr fuodd pryd hynny. Wedyn, beth am haf poeth 1976? Dwi'n ei chofio fel blwyddyn pryd y cefais I wyliau braf yn gwersylla yn yr Alban. Sut fydd pobl yn cofio'r flwyddyn hon? Wel, nid oherwydd y tywydd, dwi'n meddwl. Oherwydd, iddi fod yn braf, yn rhyfeddol o braf yn mis Ebrill pan oedden ni'n dechrau ar y cyfnod clo mawr yma. Peth arall sydd wedi mynd a meddyliau rhan fwyaf o bobl. Da ni wedi gadael yr Undeb Ewropeaidd, ond nid hwnnw fydd yn aros yng nghof y rhan fwyaf ohono ni. Blwyddyn y pandemig fydd hon I ni sydd wedi byw trwyddi. Yn wir, mae pobl yn deud na fydd yn byd ni byth yr un peth ar ôl y flwyddyn hon. Wel, dwi'n yn siŵr. Mae sawl pandemig wedi bod o'r blaen ar draws y canrifoedd a phobl wedi goroesi a bywyd yn dychwelyd I normalrwydd wedyn. Os am feddwl am un flwyddyn yn nath newid y byd go iawn. Wel, yr un y ganwyd Crist ynddi yw honno. Yn wir, da ni'n rhannu hanes yn ddwy ac yn cyfrif yn blynyddoedd o'r adeg y tybiwyd I Iesu gael ei eni ym Methlem Jwdea. Mae'n debyg iddyn nhw gael y flwyddyn yn anghywir. Ond roedd pobl wedi dod i'r casgliad. Mae'r un yma ydy'r ffigwr mwyaf yn hanes y byd. Ac felly fe rannwyd yn gyfnod cyn Crist ac yn anno Domini, blwyddyn yn Harglwydd. Gwyddom erbyn hyn fod yn oes secular ddim yn hoffi hynny ac wedi newid y cyfan yn CE a BCE, Common Era a Befod Common Era. Ond wrth gwrs, os ydych chi'n holi pryd oedd y Common Era wedi cychwyn, rhaid cyfaddau mae'r adeg y credwyd I Crist gael ei eni oedd hynny. Mae bywyd yr un yma yn cael ei weld mor arwyddocaol fel na ellir meddwl am hanes y byd heb gyfeirio at hwn. Ac eto, pan ystyriwch chi hanes Iesu, mae'n rhyfeddol fod hyn yn wir. Oedd o'n byw mewn gwlad fach ddinod ar gyrion yr ymerodraeth Rhufain. Nath o ddim dal swydd fawr na chodi byddin na choncro gwlad. Nath o ddim ysgrifennu llyfr na chael oes hir. Yn wir I bob golwg roedd ei fywyd o'n fethiant gyda phawb yn cefnu arno fo'n y diwedd ac yn cael ei fradychu gan un o'i gyfeillion pennaf a'i ladd mewn cywilydd gwawd a dirmig. Ond oedd y byd ddim yr un peth wedi hwn fod yma ar y ddaear. Ganwyd hwn I fod yn waredwr. Fe ddoth I ddelio â'r pandemig mawr marwol sy'n yn condemnio ni gyd. Un o'r digwyddiadau arwyddocaol hynny welwyd pan groeshoeliwyd Iesu oedd fod llen y deml yn Jerusalem wedi ei rhwygo yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Llen trwchus oedd hwn, yn cael ffordd I mewn i'r ystafell ganol yn y deml, y cysegr sanctiddiolaf, lle roedd presenoldeb Duw ar y ddaear I fod yn fwyaf amlwg. Roedd fod y ffordd at Dduw sanctaidd wedi gau oedd y llen, a dim ond yr archoffeiriad fyddai'n mynd trwyddo unwaith y flwyddyn, gyda gwaed yr aberth I geisio cymod i'r bobl. Ond rhwygwyd y llen yn ddwy, gan ddangos fod y ffordd yn ôl at Dduw wedi ei agor. Doedd y byd ddim yr un fath, car y trydydd dydd roedd y bedd yn wag. Fedrwch chi ddychmygu byd lle na chlywyd sôn am Iesu. Meddyliwch sut fydde hwnna. Meddyliwch sut fyd fydde hwnna heddiw. A diolchwch fod na un wedi cael ei eni I fod yn waredwr I bwy bynnag sydd yn credu ynddo fo. Dych chi'n ei weddio.
Arglwydd, sut fedrwn ni ddringo ata ti? Fedrwn ni ddim, ond trwy dy drugaredd rwy ti wedi dod i lawr ato ni yn dy fab Iesu. A dyn ni'n diolch i ti am hynny. Dyn ni'n diolch gallwn ni ganu'n wir, benaid weithiau'n cod dy ben, mae'r ffordd yn rhydd i'r nefoedd wen. A helpa ni heddiw sylweddoli gymaint mae Iesu wedi newid yn byd. Amen. Wel, dewch yn ôl fory, a mi gawn ni fyfyrdod arall os yw Duw yn caniatáu.